Shawng nnan grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe e, nachying wa kabu chyeju dum ai, dai ni kalang mi bai, kabu hpa kamung kaja, ganghkau zinghkri byin ra kaw nna, Karai Kasang a mungga hpe jawm myit mang lu na matu, Luka kabu gara shiga laika, daw ba 9, kaji 2 kaw na 5 lapren kaw rawng ai mungga kaw mahta nhtawm e, ga baw hpe mungga hta lai shajan hkum gun, ngu ai ga baw hpe, wenyi myit n-gun jawm la hku di ga, Chyum laika hpe hti na re. Karai Kasang a mungdan lam hkaw tsun na hte, shamai shatsai ya na matu shangun dat mu ai. Shi shanhte hpe hkrun lam a matu, daw hkrawng, htingpa, muk, gumhpraw re ai hpa mung hkum gun, hkum lang myit, palawng lahkawng mung hkum gun myit, gara nta hta mung nanhte shang yang, dai kaw nga nga nna, dai kaw na bai pru wa mu. Nanhte hpe n hkap la ai ni hpe gaw, shanhte a mare na pru wa yang, shanhte a man e sakse tai na matu, nanhte a lagaw hta kap ai nhpu hpe ahpu sharun kau da mu, ngu nna tsun dat mu ai. Ya ndai mungga gaw Karai Kasang a kabu gara shiga hpe e shachyam shabra na matu, lit tsam da hkrum ai sape ni hpe Yesu htet dat ai mungga re ngu hpe mu lu ai. Ya ndai mungga hpe Yesu gaw hpa rai tsun rai, rai ta, ngu ai hpe madung myit nna sharin la na matu rai nga ai. Ya ndai ga san hpe e myit ai shaloi, Luka daw kaba 9 kaji 7 kaw na 9 de bai matut hti yu wa ai shaloi, Herod mung gyi tsun ai ga hta e lawm ai ngu hpe mu lu ai. Karai Kasang a mungdan lam a matu hkaw tsun ai, shamai shatsai ai amu a matu galaw lu ai gaw, Elia, shing n rai, hkalup sara Yawhan, shing n rai, shawng na myihtoi ni langai ngai sha mai ai. Tsun mayu gaw, myihtoi ni grau nna lai wa sai ten hta tinang hkrum ai mahkrum madup hta mahta nna, ndai lam ni hpe myit ai sawn ai lam hpe mu lu ai. Tsun mayu gaw, htang kaba ai hpe mu lu ai. Ya dai ni na aten mung, anhte kamsham ai ni, mungga hta jan nna, lama ma gun da ai ni a myit ai lam, hkap la ai lam gaw dai re. Herod tsun ai zawn sha re, Yawhan a baw gaw ngai htau kau sai le, shi galaw lu ai hpa baw naw rai nga a ta? Tsun mayu gaw, dai hte maren, anhte mung, anhte galaw lu ai hpe mahta nna dawdan ai, tsun ai. Dai gaw mungga hta jan nna gun da ai lam, lama ma nga ai majaw re, ngu hpe myit dum na matu sharin ya mungga langai mi re. Dai majaw Yesu gaw sape ni hpe tsun ai, dai re, daw hkrawng, htingpa, muk, gumhpraw hpa mung hkum gun mu, palawng lahpawng hkum gun mu lu, n hkap la ai kaw hkum shang, hkap la ai kaw gaw bai pru wa ten du hkra dai kaw nga mu, dai kaw mungga jaw da sai, ngu ai sakse tai na matu gaw, nanhte lagaw hta kap ai nhpu hpe ahpu sharun kau da mu, ngu na tsun ai. Tsun mayu gaw, marai langai nga gaw, ai, anhte dan nga mungga n na ga ai gaw, ngu nna n hkalem hkrup u ga matu, dai kaw mungga nga ga sai, pru sai, ngu hpe chye na lu na matu re ngu hpe mu lu ai. Ndai lam hte seng nna, Luka daw kaba 1 kaji 4 hta mung, mungga hta lai nna kaga n gun ra ai, gun ra ai mungga hpe sharin la sai hte maren, dinggrin na matu gaw, chye da lu na matu gaw, ka da ngut sai re. Bai nna, Kasa laika daw kaba 1 kaji 2 hta mung, dai hpe tsun ai, sharin shaga da sai mungga yawng mayawng hpe sha gun lang na matu re, de a matu laika hta e mahkra hpajang da sai, ngu ai hpe ndai kaw sharin da lam mu lu ai. Bai nna ndai kaw Yoba laika daw ba 28 kaji 28 hta e wa hti yu shaloi, Yoba a ga shagawp laika re. Yoba shi shagawp da ai hta mung, dai mungga hta jan nna, kaga hpa n nga lam, dai chye chyang ai hpaji byeng ya mahkra gaw, shinggyim masha a matu mungga dai grin na matu sha re, madu hpe hkrit hkungga na matu byeng ya sha re, yubak mara hpe koi na matu gun da ra ai mungga she re. Dai hta grau kaba nna hkang da ai lam n nga ai, ngu ai masa hpe ndai kaw sharin ya lam hpe mu lu hku re. Tsun mayu gaw, nu wa ni, dai ni kalang lang anhte hkrum ai mahkrum tup, anhte chye machye machyang hta hkan nna, mungga hta jan ai hku nna, mungga kaw n rawng ai hpe anhte myit nna, dai kaw e anhte shajan ai lam ni grai law wa nga. Yang gaw ya ndai gaw Yesu gaw dai n byin u ga, mungga hta lai nna shajan n-gun na matu sharin ai re. Dai majaw nu wa ni e, mungga hta jan nna gun hkawm jang, li la ai, pu ba la ai lam tai ai. Dai majaw ndai mungga hta jan na hpa mung n-gun hkrup u ga, tsang ai kandang hpe hpai let, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a mai kaja lam, ndai mungkan ga e pri rai hkra, byin tai wa lu na matu htang, shakut ga, ngu na ga saw let hpungdim ai hku re. Mungga na la ni yawng a ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.